thutha wa kwamũkĩra makaya kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ waki wa thoko njerũ ya mũthubaarĩ wa Kajiado. Kamĩtĩ ya seneti ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Siaya Oburu Odinga nĩ ĩgĩte na icera thoko-inĩ ĩno. Icera rĩrĩa rĩtũngĩtio nĩ mateta ma onjoria igũrũ rĩa ũkunderu wayo na mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo wa onjoria. Hii nafasi yenye imetengenezwa kuangalia na macho yetu, hata nyinyi wanabiashara. Hii nafasi ni ya watu wa nyanya na watu wa kitunguu. Vile umejenga hapa kuingia mpaka uangalie mtu ambaye ako na wheelchair anaweza angalia kuingia hapa. Hapo umeanguka. Hamjaridhika na space, si ndio? Ningeomba viongozi wenu wakati ambapo kaunti wanaanza kupanga kwa mradi huu wa pili wa pesa ambao tutakuwa tumewapa, muende mkae chini na mambo haya sasa muyasuluhishe. Oho mũingĩ na atongoria amwe magĩkĩrĩra nganja ũhũthĩri wa mirioni 63 kuma ũteithio wa bengi ya thĩ na oho mirioni 400 iria iratuĩka ciĩkĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno tabarĩra-inĩ ĩno. Tukiambiwa hii ni ya 56, tuone kweli kwamba hiyo ni ya 56 ama ni ya pesa ngapi. Sawa sawa. Senate iko na jukumu ya kuhakikisha pesa ya mwananchi imetumika vizuri. So sisi tutafuatilia. Hata kama ni kufanya an audit, we will do an audit. Na kuona nĩ gũkoretwo na ciiko cia agũri kũregera mĩkĩra-inĩ ya barabara ona thengia wa gwakĩrwo thoko, onjoria aya no marathingatwo kũhĩmbĩria waki ũyũ rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩranĩire gwaka thoko ingĩ. Sababu space yenyewe hata ijapokuwa governor anasema inatosha, waliongeza, lakini hata kama waliongeza bado ni ndogo. Naona ni ndogo. Lakini ningependa tu kuwauliza mchukue ile ndogo alafu mseme basi nimechukua hii, lakini nataka ipanuliwe iwe kubwa. Kama ingekuwa ni utaalamu ni nafasi ya mtaalamu ingekuwa kidogo kuliko hii. Lakini kaunti yenu inawajali, imesikia sauti yenu ikaongeza. Na saa hizi tungekuwa na stalls mingi, lakini sasa tuko na chache kwa sababu tumesema watu wetu wapate nafasi kubwa. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia wonjoria taũni-inĩ ya Kajiado na kũnina mũhatĩkano wa endia na agũri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.